Selamat botari madihita damang dainang opung boru opung doli amang boru nap tulang dohot pariban parpudi mantan. Damang dainang pajupang namusehita di barita taralitrap dohot ausi mata lombu. Disiaran berlangsung Radio 104 FM Suara Manggal Pas Manggata langsung di pas Damang dainang nuaing hujah kami mabarita nama sa alani COVID-10 sia di Portivion Oma barita parjolo. Damang dainang omma barita na masa alani COVID-10 sia na adong di Portivion. Barita COVID-10 sia, alani COVID-10 sia pacaria pegabe hapit. Pergerakan lam sopit, si tauno pelam hacit. Joma gabidang marduit mangap pe mangirit. Mata lam sibit bohi pelam krupit. Hosa bau ngit. Hosa bau ngit. Masker pe iko komplit marbot cenga di dalam gabe hona pirit taba ari taba majerit sude jolma songon na hona jepit sude bangso hona goit geleng penung ngasongot cabe rawit jolma lemma biar tuna marsahit mangido mahami ale kopit saima olat nion nama doit dang margait-gait keadaan nunga terjepit cinta penunga tarhapit sumuguting nataralit. Damang dainang songoni mabarita na masa alani COVID-10 sia dihita akka damang dainang asama lo mahita majaga diri rajin mahita maridi unang songon si jara jiri nasohia maridi tarsor ibana maridi dapok na pirani bibi damang dainang songoni mabarita sian au si mata lombu di acara Barita Taralit siaran langsung Radio 104 FM Suara Manggal Pas Manggata langsung di pas Selamat botari.